N'obu abantu nyamwingi babaire nibeeshuka omu maramizo barikukuza okuzooka kwa Yesu Kristo, bo abakazi 16 ah'eirwariro erya Kagadi babaire bari omu kunena amaino n'okugamba ebibi omu mazaariro. Omuzaarisa ah'eirwariro erya Kagadi Olivia Sabiiti naagira ngu omu bakazi abazaire ah'eizooba erya Paasika, bashatu bashemeziibwe ekirikwetwa C-section. Yaashoboorora ngu aha baana 16 abazairwe, abaana mwenda n'abaishiki kandi mushanju n'aboojo. We have had 16 deliveries. Out of 16, 9 are baby girls, 7 are baby boys. We have had out of the 16, 3 have been delivered by cesarean section and all their babies are fine. Sabiiti yaashaba abakazi okwetantara okuzaarira omu byaro ngu ahabw'okuba nikita amagara gaabo omu kangaratete. I would also like to encourage the mothers who are still failing to reach us and are still delivering from their homes to also come up and be delivering with us here. Bamwe omu barikureeberera abazaire baasiima gavumenti ahabw'obuheereza bw'eby'amagara omuri Kagadi. Abakazi abakuzarira omu byaro barekere aho baije omu irwaro obwijanjabi buriyo burungi baije bazarire aha irwaro. Jennifer Aharikundira, ow'emyaka 22 y'obukuru azaire omwana we w'omwojo ataine kuteganisibwamu nikwo kusiima abashaho. Nzaire gye kurungi eka bakaba banyanguhire bakaba banfaho kurungi. Evelyn Natukunda w'emyaka 18 nawe ozaariire ah'eirwariro rya Kagadi aha Paasika yasiima gavumenti. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katooto.